wythnos o gerddoriaeth gwerin. Mae'r ffwle las yn neud y gan hyd yn oed yn fwy bywiog. Fe am i lawr... Gyda'r rhai o artistiau talentog Cymru. Ni eisiau cael yr un fath o effaith, os mae'n bosib. Da, fydder, da, da... Yn fywiog a medrus, llawn straeon a chymeriadau. Yn rhywbeth fel yma. Hey, Meg, welcome! From Wales! Sbwrpas gofyn pan... Y traddodiad gwerin gan berfformwyr cyfoes ar S4C. Cyn i amser, eiddyn i'r...